Oke, bosku. Assalamualaikum. Hari ini kita try menggunakan ini biji sawit. Seperti yang ada patukan sudah. Tiap pelampung tu bergerak-gerak sudah. So kita guna cacing hari ini. Ini open cacing. Oke. Tik. Semoga ada manis-manisnya. Oke, pos deh. Oke, ada bosku. Ada hasilnya sudah. Dimain saja. Bismillahirrahmanirrahim. Strike. Alhamdulillah. Strike sudah, bosku. Ada lesen sudah. Tidak kumpau sudah, bosku. Ikan ke alhamdulillah. Ada lesen sudah. Kalapia. Alhamdulillah, size dia, bos. Lumayan. Dari depan saja, bos. Kita menggunakan pelampung. Nih, gunakan pelampung. Dari depan ya gua pasang. Ini hasilnya kalapia. Alhamdulillah rezeki. Oke. Wah, ini kita punya semua nih. Kerja.